Los rojos son conocidos por traer buena suerte y regalos. El significado de esto es bastante sencillo. El pájaro es como un mensajero de los cielos, que baja para hacerte saber que van a ocurrir cosas buenas en tu vida. Es importante señalar que este regalo no tiene por qué ser material, puede ser cualquier cosa. Tanto si se trata de una nueva oportunidad de trabajo como de un nuevo amigo. Si ves un petirrojo rojo junto a tu ventana, significa que algo bueno se acerca a ti. Si el petirrojo rojo entra volando en tu habitación y se posa en tu hombro, significa que tendrás una visita en un futuro muy próximo. Si el petirrojo rojo entra en tu habitación y se posa en tu cabecera, significa que alguien está intentando decirte algo sobre tu vida. ¿Qué significa?